Khawla, in hming, Hrangkholmaw in. Thelma. Thelma. Ei pi Thelma hi a khup hi kum 3 a na ta. Khelma de lo. Aw, Khelma maw? Aw, Khelma. Kum 3 a ke na ta a. Chu chu Pathienin a khup ruh hi a sukdamna dingin ṭawngṭaina ka nei pek ding a nih. Chang naw aw. Min sil aw. Hi laia khup hi na na. Pathien kuoma a khup ruh natna hi siem ṭhat a nina dingin ṭawngṭaina ka nei pek ding a nih. Iengkim thaw thei Nazareth Isu Krista hmingin i khup ruh chu lo inbuk ṭha sien la, i khup ruh natna chu lo dam ta sien la. Lalpa, Nazareth Isu Krista hmingin a natna chu lo dam ta raw se. Nazareth Isu. Amen, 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 amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Ieng tieng pang tak am a na, i phingpui maw? Phingpui khawm hi a pawrin a sik ngai a, an kar chang a sang a na ngai a na, i chau ngai, an ke lu khawm a ngai ngai, ke tharui khawm hi, hi tienga, hi lenga tan thawkin, ke tharui hai hi a buoi a na, ama hi, a sawt a, sawt a, kum. Ma khan, chu bai ko thei haiin an min pe ma na. Khan na ta hi ta pa ko mi khup kam. Ama khan ka chang a ngir thei lo ke ngai. Ke toi doro khawm, toi thei lo thang khan ke ngai. Dal mun khawm kai thei lo ke ngai ne chu ama ko la ta. Ang hoi ko la chu ne chu tharui di ti renga ta fe. Pata ma ta ka tharui na. Ana ngai. Nazareth Isu Krista hmingin i phingpui po po lo hrat raw se. I phingpui sukhratin um sien la. Nazareth Isu hmingin lo dam ta raw se. I malpui natna hai, i mawngtam tha natna, i lu natna po po, Nazareth Isu hmingin i lu siban ke hmawr chun i natna po po sukdamin lo um raw se. Amen. Hin la na. E tun, na mak, a tun. Na mak maw, dam ta maw. Aw khan, a na ngai, a bei ta, nuom ta. Aw, a tun hi chu a hoi ti ti. A hoi ti maw? A hoi e. Hoi maw? Aw. Dam rei, dam rei. Aw, dam rei ti.